Aji tu 2024 sal laga apple harvest kuri ase aji. Etu first harvesting loi etu la video banai ase etu para. Kiman jon notun moi la channel te sai ase, morom para subscribe kuribi, moi ke support kuri dibi koine request kuri ase. Etu ase Thanamir apple. Sabi eman dangor dangor ase. Dangor ekta khaise, moi pet bharta hoise. Aro nakhabo. Aji harvest kura laga ase tu. Ekdam sabole bhal, mitha bi mitha ase de. Etu khan. Naparibo, aji tu iman hi loina jabo. Aro kali nahole Monday aina aro lobo. Etu ekta basket tu 15 kg nisna hobo, bhari ase. Etu ase de Thanamir la apple tu. Aji tu etu hi loina jabo hoise. Bishi loina jale bi rasta te naparibo. Hi. Hi. Kina ase? Bhal ase de. Bhal ase na? Hoi, bhal ase. Aji tu apple harvest kura tu bhal paise? Bhal paise de moi. Aman Thanamir laga first harvest tu etu ase. Aro sobse mitha tu etu hobo. Aman local nam kolchi koi. Taila shape tu kolchi nisna ase, etu para kolchi koi local nam tu. To etu bishi mitha ase. Sobse best mitha tu etu hobo. First harvest aru second harvest September hobo. Etu para etu tu bishi bi napai, bishi komti pai. Etu para kunba apple karne bishi janibo mon ase koile tu comments te bi likhi dibi. Aro morom para bosti te ase. Subscribe kurina thama tham share kuri dibi dusra khan ke bi. Aro support kuri thakibi. Aro apple laga harvesting timing, taila variety, taila taste sob yate etu la YouTube channel te moikhan dikhai thakibo. Aro etu nahoi na trekking karne bi season ki la season te bhal hobo etu khan sob bi trekking la bi season aro timing khan bi moikhan share kuri thakibo. Etu la etu la channel te support kuri thakibo koine janai di ase. Thank you, apni ke bi. Aro etu net te saise koile English pra tu Red Delicious eneka pai ho, etu thakibo na? Hoi. Red Delicious etu thakibo taila nam. Hoile moikhan ini local nam ini taila shape sa pra kolchi nisna pra kolchi ena koi. Etu pra Thanamir ena mitha wala khabo koile kolchi khilabi kobi, etu mitha. Thik ase, 2024 sal laga time time te variety hisab te harvest kura time te moi video banai thakibo etu pra. Sob manu pra skip na kurina last tak sabi de koine etu bi request kuri ase. Aro aji la video tu iman tak hi ase de.